Jiu-baang mienh ziepc zuoqv bun Ziouv, fai gorngv zingx nyei bun Ziouv, yaac ziepc zuoqv nyei bun doic. Jiu-baang mienh hnangv nor, mbuo sienx Yesu mienh, jiu-baang mienh mbuo zuqc ziepc zuoqv zingx nyei bun Ziouv. Se gorngv mbuo zingx nyei bun Ziouv nyei mienh, mbuo yaac zingx nyei bun doic oc, bun mbuo nyei jiu-baang doic. Naanc Zingh Nzung 3 zaang 23 mingh taux, 22 taux 23 oc, i yiemc Ging-Sou. Naanc Zingh Nzung 3 zaang 22 mingh taux 23, Lugaa Sou 16 zaang 10 yiemc mingh taux 13 yiemc, mv baac yie doqc yietc yiemc hnangv, mv baac mbuo koi daaih duqv nyei oc. Liuz Matv^tai Sou 24 zaang oc, 45 taux 46. Coux camv yiemc Ging-Sou nyei, mv baac yie doqc mbuo mangc jienv. Mbuo haih koi mbuo Ging-Sou daaih mangc jienv oc, fai mbuo haih mangc jienv guaic Janx nyei nzaangc duqv nyei. Naanc Zingh Nzung oc, 3 zaang 22 yiemc taux 23 yiemc gorngv, Ziouv maiv dingh liouh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ninh korv-lienh mienh nyei hnyouv yietc liuz maiv dangx. Ndorm-ndorm zungv siang nyei, meih za'gengh ziepc zuoqv haic. Meih haaix dauh? Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic gengh ziepc zuoqv haic oc. Lugaa Sou 16 zaang 10 yiemc mingh taux 13 yiemc ninh gorngv, Haaix dauh yiem faix-fiuv sic zoux duqv zingx, yiem hlo nyei sic yaac zoux duqv zingx. Se gorngv faix-fiuv sic maiv zingx, zoux maiv zingx, hlo nyei sic yaac maiv zingx. Mbuo mienh nyei waac naaic, zingx caux ziepc zuoqv naaic tiuv jienv longc nyei. Nzunc baav ninh gorngv ziepc zuoqv, nzunc baav ninh gorngv zingx nor, mv baac daaih doqc wuov joux waac. Se gorngv baamh gen nyei zinh nyaanh meih mbuo goux maiv zingx, haaix dauh oix bun mbuo goux zien zinh zoih? Se gorngv meih mbuo goux ganh dauh, ganh dauh haaix dauh nyei? Ganh dauh naaic se Tin-Hungh nyei. Se gorngv mbuo goux ganh dauh nyei ga'naaiv maiv zingx, se gorngv mbuo goux Tin-Hungh nyei ga'naaiv maiv zingx, meih mbuo oc, meih mbuo goux ganh dauh nyei ga'naaiv maiv zingx naaic, meih mbuo ganh horpc zuqc duqv nyei ga'naaiv haaix dauh oix bun meih mbuo oc? So se gorngv Tin-Hungh bun mbuo daaih goux nyei, mbuo zungv goux mv zingx nor oc, Tin-Hungh mv haih bun haaix nyungc jienv jaaix nyei bun mbuo goux. Matv^tai Sou 24 zaang 45 mingh taux 46 yiemc hnangv naaiv gorngv, wuov nyungc, ninh gorngv wuov nyungc, haaix dauh zoux hnyouv zingx cong-mengh nyei bou, wuov dauh aeqv, Ziouv paaiv goux ninh nyei biauv zong mienh, yaac ziux ziangh hoc zorqv yietc zungv bou nyei buonc nyanc hopv bun ninh mbuo. Ziouv nzuonx daaih buatc naaiv dauh bou zoux duqv zingx fai ziepc zuoqv oc. Jangx jienv mbuo mienh waac naaic zingx ziepc zuoqv daaih doqc joux waac, bou ziouc njien-youh aqv. Tin-Hungh buatc mbuo ziepc zuoqv nyei, zingx nyei, mbuo ziouc njien-youh aqv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc. Liuz naaiv daaih mbuo daaih mangc muonc Ging-Sou. Ziouv aac, meih gengh ziepc zuoqv bun yie mbuo. Meih ziepc zuoqv bun yie mbuo yiem gorn taux ih zanc. Mv baac yie mbuo zuiz-mienh za'gengh mv ziepc zuoqv bun meih. Yie mbuo mv zingx bun meih. Yie mbuo mv zaqc bun meih. Yie mbuo mv zien-zien nyei longc hnyouv ei jienv zien leiz zaangc meih. Yie mbuo nyei nzuih gorngv yietc nyungc, yie mbuo maengc ziangh yietc nyungc. Naaiv za'gengh mv ziepc zuoqv nyei maengc. Ziepc zuoqv nyei se yie mbuo buatc Ziouv nyei waac, yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac, yie mbuo ei Ziouv nyei waac ziangh, ei Ziouv nyei waac zoux. Tov Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, yiem yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo haih ziangh Singx Lingh nyei biouv, ziangh ziepc zuoqv nyei fiem-fingx. Weic zuqc Ging-Sou mengh nyei gorngv, cuotv liuz Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo mv haih ziangh ziepc zuoqv nyei hnyouv fai gorngv ziepc zuoqv nyei biouv, weic yie mbuo maaih Singx Lingh longc Ziouv nyei waac zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv. Yie mbuo bun Singx Lingh dorh, bun yie mbuo nyei maengc zoux Singx Lingh nyei singx dinc, bun Singx Lingh gunv jienv, cingx daaih haih maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv bun taux Ziouv, yaac maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv bun taux mienh. Jiez gorn yiem yie mbuo hmuangv zong, liuz mingh taux yie mbuo jiu-baang doic, mingh taux laangz zong doic. Yie daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Hnangv Cong-Mengh Sou orqc, 20 zaang 6 yiemc gorngv nor, Cong-Mengh Waac hnangv nor gorngv, Cong-Mengh Waac 20 zaang 6 yiemc ninh gorngv, mienh camv nyei nzuih gorngv ganh ziepc zuoqv nyei. Mv baac haaix dauh za'gengh haih lorz duqv buatc ziepc zuoqv nyei mienh? Cong-Mengh Waac ninh hnangv nor gorngv, mbuo hnangv haaix nor ndorqc taux ziepc zuoqv nyei jauv? Yesu oc, zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc taux ziepc zuoqv nyei. Yesu ndorqc taux nyungc-nyungc gorngv taux ziepc zuoqv nyei. Ninh yaac zoux ziepc zuoqv nyei cih cunx ndorqc, ziepc zuoqv nyei nyungc zeiv. Mbuo pou-tong mienh nor, mbuo buatc taux hnangv cong-mengh waac gorngv nor, mienh camv gorngv ninh mbuo ganh ziepc zuoqv nyei. Maiv maaih mienh nyiemc gorngv oc, maiv maaih mienh nyiemc gorngv ganh se mv ziepc zuoqv fai mv zingx nyei mienh. Mbuo maaih buangh zuqc haaix dauh mienh gorngv, yie naaic mv ziepc zuoqv nyei mienh, yie naaic mv zingx nyei mienh. Mv maaih mienh hnangv naaiv gorngv taux ninh mbuo ganh. Mv baac ziepc zuoqv nyei cih cunx ndorqc naaic mv zeiz yiem ninh mbuo ganh gorngv. Maaih mienh gorngv, yie naaic zingx nyei mienh oc, yie naaic ziepc zuoqv nyei mienh oc. M'daaih hnangv cong-mengh waac gorngv nor, maaih mienh camv nyei gorngv ninh mbuo naaic ziepc zuoqv nyei mienh. Mv baac ziepc zuoqv nyei cih cunx ndorqc naaic mv zeiz yiem ganh gorngv. Ziepc zuoqv nyei cih cunx ndorqc naaic mv zeiz yiem mbuo ganh gorngv, gorngv mbuo ziepc zuoqv. Cong-mengh waac gorngv haaix dauh haih lorz duqv buatc ziepc zuoqv nyei mienh? Ziepc zuoqv fai zingx naaic, hnangv yie gorngv nor, mv zeiz yiem ganh gorngv. Mv zeiz yiem ganh gorngv, mv baac yiem Yesu buatc, yiem Yesu nyei waac gorngv. Yesu buatc mbuo ziepc zuoqv nyei fai? Taux setv mueiz yiem mbuo nyei maengc nor, mv gunv baamh mienh hnangv nor gorngv taux meih nyei maengc, jienv jiex yiem meih maengc naaic taux setv mueiz nyei hnoi, Yesu gorngv, longx haic nyei bou bieqc naaiv daaih, ziepc zuoqv nyei bou bieqc naaiv daaih. Yesu gorngv naaic jienv jiex bun mbuo. Ziepc zuoqv fai zingx nyei mienh aqv, hnangv nor oc, ziepc zuoqv fai zingx nyei mienh aqv, ninh mbuo, mbuo bangc duqv zuqc ninh mbuo. Mbuo bangc duqv zuqc ninh mbuo, kaux duqv zuqc ninh mbuo, bungx hnyouv ninh mbuo. Ziepc zuoqv mienh hnangv nor oc. Mv nyungc mienh nor, ninh mbuo mv zunc nziaaux. Ziepc zuoqv nyei mienh naaic ninh mbuo mv zunc nziaaux oc. Zunc nziaaux nyei maengc ninh mbuo mv yienc. Ninh mbuo mv yienc weic mienh camv zunc baamh gen fai gorngv buatc mienh camv zoux ninh mbuo zoux nyei aqv. Zunc nziaaux naaic hnangv nor oc. Mv nyungc mienh ziepc zuoqv nyei mienh naaic ninh mbuo ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. Mv gunv gorngv lungh ndiev haaix nor yienc, ninh mbuo gan jienv Tin-Hungh, ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo mv nyungc mienh nor, ninh mbuo mv zunc nziaaux, mv daan hnangv, ninh mbuo mv zuotc baamh gen. Ging-Sou gorngv taux ziepc zuoqv nyei mienh naaic yiem biei nyungc nqaengc nyei fangx. Ging-Sou ninh hnangv gorngv, ziepc zuoqv naaic se Tin-Hungh nyei juoqc setv caux fiem-fingx. Mienh sienx Yesu nyei mienh oc, meih zien maaih Tin-Hungh zoux Ziouv nor, meih zuqc maaih ziepc zuoqv nyei maengc, weic zuqc ziepc zuoqv naaic Tin-Hungh nyei juoqc setv caux fiem-fingx. Mienh ziepc zuoqv se longx haic. Ziepc zuoqv naaic gengh longx haic. Yiem naaiv Ging-Sou buangv nzengc dongh ziepc zuoqv nyei jauv. Ziepc zuoqv naaic longx haic nyei juoqc setv dongh mbuo haih maaih. Maaih baamh mienh camv nyei mv ziepc zuoqv. Liuz da'feix nyungc oc, ziepc zuoqv se Singx Lingh ziangh nyei biouv. Hnangv nor mbuo buatc taux Ging-Sou gorngv taux biei nyungc fangx nqaengc nyei. Ziepc zuoqv se Tin-Hungh nyei juoqc setv. Mienh ziepc zuoqv se longx haic nyei juoqc setv. Maaih baamh mienh camv mv ziepc zuoqv. Ziepc zuoqv se Singx Lingh ziangh nyei biouv. Mv deix biei nyungc naaiv Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei. Ziepc zuoqv nyei mienh naaic mv daan zingx. Ziepc zuoqv nyei mienh naaic ninh mbuo sienx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac. Ziepc zuoqv nyei mienh naaic ninh mbuo yangh gan Ziouv nyei jauv, mv gunv gorngv mienh camv yangh ganh diuh jauv. Naaiv mbuo buatc taux nor, mv gunv gorngv mbuo buatc ziangh guanh mienh hungx jienv mbaengx mingh orqc, mv baac ziepc zuoqv nyei mienh ninh mbuo mingh doix-dekc wuov bung. Mv gunv gorngv ndoqv yiem wuov jiex torngx jienv ziex nyungc loc daaih, ziepc zuoqv nyei ninh mbuo ziouc faaux maengx doix-dekc taux naaic. Tin-Hungh gengh ziepc zuoqv bun mbuo orqc. Mbuo hnangv haaix nor biux mengh gorngv mbuo ziepc zuoqv bun nzuonx bun Ziouv orqc? Mbuo hnangv nor hiuv duqv gorngv, yie hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ziepc zuoqv bun mbuo ih hnoi orqc, weic zuqc mbuo zueiz jienv naaiv. Mbuo daaih taux naaiv daaih zueiz jienv naaiv, mbuo corc maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv, mbuo haih daaih taux naaiv daaih. Naaiv Tin-Hungh nyei ziepc zuoqv weic zuqc ninh nzie jienv mbuo, bun mbuo diemv-diemv qiex tauv. Weic zuqc Tin-Hungh longc nie orqc, nanv mienh daaih biomv nyei qiex fai bun nyei qiex bieqc mbuo mbu'zorng, bun mbuo maaih lingh wuonh, bun mbuo maaih qiex. Mbuo mv maaih qiex, mbuo nzuonx seix mbuo daic nor, mbuo buatc mbuo nyei maengc mbuo mv haih daaih zueiz naaiv mi'aqv. Se gorngv mbuo zueiz naaiv nyei mienh bun cing gorngv Tin-Hungh ninh gengh ziepc zuoqv bun taux mbuo. Jiu-baang mienh, sienx Yesu mienh, mbuo duqv siang-yungz jiex daaih nyei mienh, duqv Tin-Hungh heuc cuotv yiem mienv cuotv daaih nyei mienh, mbuo buatc Tin-Hungh gengh ziepc zuoqv gorx. Hnangv naaic mbuo hnangv haaix nor haih ziepc zuoqv nyei bun Ziouv yiem mv ziepc zuoqv nyei lungh ndiev? Lungh ndiev naaic mbuo buatc maaih camv gorqv yiem ih jaax hnoi ih gitv lungh ndiev naaic yiem mv ziepc zuoqv nyei lungh ndiev. Sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo yaac mv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. Ninh mbuo maaih haaix nyungc ninh mbuo haih zoux nzengc, nduqc nyungc dongh ninh mbuo haih zuqc zoux nyei ninh mbuo mv zoux. Hnangv buoqc zaangc nor, haaix nyungc ninh mbuo haih mingh haih zoux nzengc, mv baac mingh buoqc zaangc nor, horpc zuqc buoqc zaangc hnoi ninh mbuo mv buoqc zaangc Tin-Hungh. Maaih mienh gengh maaih baengc mv haih daaih buoqc zaangc, m'deix naaic hiuv duqv nyei yaac bieqc hnyouv naaic nyei. Maaih mienh mv longx, mv haih buoqc zaangc, yaac daaih hiuv bieqc hnyouv naaic nyei. Mv baac duqv longx-longx deix deix wuov deix orqc, ninh mbuo ginv mv buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaiv yietc nyungc biux mbiuv taux gorngv mv ziepc zuoqv dongh naaic aqv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei waac heuc mbuo mengh, heuc mbuo mv duqv guangc guenx gapv zunv buoqc zaangc. Weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic benx zaangc Tin-Hungh mienh, naaiv benx mbuo nyei mbiuv. Ziepc zuoqv nyei mienh ninh mbuo zaangc Tin-Hungh. Mbuo hnangv haaix nor ziepc zuoqv bun Tin-Hungh? Zoqc zoqc mbuo haih zoux naaic, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh njoux mbuo daaih liuz, mbuo zaangc Tin-Hungh. Mbuo hnangv haaix nor ziepc zuoqv bun, mv daan gorngv bun Tin-Hungh orqc, mbuo sienx Yesu mienh aah, ziepc zuoqv bun Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac oix zuqc ziepc zuoqv nyei bun mbuo nyei doic yiem mv ziepc zuoqv nyei baamh gen. Ging-Sou ninh gorngv, maaih mienh camv gorngv ninh mbuo ziepc zuoqv, mv baac haaix dauh haih lorz duqv ziepc zuoqv nyei mienh? Mbuo haih lorz duqv ziepc zuoqv nyei doic naaic, mbuo zuqc nanv jienv nyei. Ninh mbuo benx jaaix haic nyei doic bun mbuo, gauh jaaix jiex jiem orqc, hnangv Ging-Sou gorngv nor. Bun taux mbuo orqc, weic zuqc haaix nyungc orqc, yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo benx ziepc zuoqv nyei, maaih ziepc zuoqv nyei doic naaic. Yie gorngv mbuox mbuo orqc, haaix laanh mienh zueiz jienv naaiv maaih biaa laanh mv nyungc doic, mbuo benx butv zoih doic, mbuo maaih butv zoih doic orqc. Weic zuqc orqc, yiem mbuo nyei maengc mbuo hnamv taux maaih biaa laanh yiem mienh yiem mbuo nyei maengc, dongh ninh mbuo haih gorngv zaqc nyei bun mbuo nyei maengc, zingx nyei bun mbuo nyei maengc, ziepc zuoqv nyei bun mbuo nyei maengc, maaih nyei fai orqc? Yie sienx gorngv mbuo zorngv mbuo zingx nyei ziepc zuoqv nor, mbuo mv maaih. Yiem naaiv baamh gen naaiv maaih mienh ndoqc, maaih mienh ngorc, maaih mienh mv maaih doic, weic zuqc ninh mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo mv haih lorz duqv ziepc zuoqv nyei doic. Maaih mienh yaac mv haih zoux ziepc zuoqv nyei doic. Naaiv jienv bun mbuo mangc taux ziepc zuoqv bun Tin-Hungh mienh, ziepc zuoqv bun doic. Da'yietv jiex nyungc mbuo hoqc taux orqc, ziepc zuoqv nyei Ziouv Tin-Hungh. Ndaangc mbuo gorngv taux ziepc zuoqv nyei jauv, mbuo zuqc hiuv duqv ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei. Ziepc zuoqv, ziepc zuoqv mv joux waac naaiv, mbuo mienh waac, ziepc zuoqv mv joux waac naaiv benx nyei fiem-fingx, benx mbietc guinh nyei mbietc aac, mv nyungc waac naaiv. Tongue twister janx nyei waac gorngv orqc. Liuz Mose ninh hnangv naaiv gorngv orqc, ninh se beu mbuo wuov dauh Ziouv. Ninh zoux gong dunh yunh nzengc. Ninh zoux nyei jauv yietc zungv baengh fim. Ninh se ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh, maiv zoux dorngc haaix nyungc. Ninh baengh fim nyei yaac zoux duqv horpc. Nzamc Leiz-Latc Sou 32 zaang da'4 yiemc. Tin-Hungh nyei juoqc setv fiem-fingx ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh. Mbuo buatc taux mv daan hnangv, Tin-Hungh ninh hnangv naaiv zoux, ninh beu mbuo, ninh zoux nyei gong bun taux mbuo orqc. Ninh hnangv naaiv, ninh zoux nyei baengh fim nyei jauv bun mbuo taux orqc. Weic naaiv yiem naaiv baamh gen maiv maaih dauh gorngv Tin-Hungh mv baengh fim orqc. Sorng Tin-Hungh baengh fim nyei, sorng mbuo duqv dongh mbuo zic duqv duqv naaic, mbuo mouz laanh mienh duqv deic nyuoqc. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh nyei en, mbuo mv duqv deic nyuoqc. Mbuo duqv tin-dorngh weic mbuo sienx kaux Yesu naaic weic ninh nyei en. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv orqc. Tin-Hungh naaic gengh baengh fim gorx. Sorng mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh, mbuo duqv deic nyuoqc naaic daaih baengh fim nyei duqv, weic zuqc daaih zic duqv duqv dongh naaic aqv. Naaiv naaic mbuo buatc taux ninh mv zoux dorngc haaix nyungc. Ninh baengh fim nyei, yietc zungv zoux horpc nyei sic. Naaiv naaic mbuo nyei Tin-Hungh orqc. Sorng mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo zuqc maaih nyungc juoqc setv zuangv Tin-Hungh. Hipv^lu waac ziepc zuoqv mv joux waac naaiv orqc, ziepc zuoqv mv joux waac maaih eix leiz gorngv dingc. Maaih eix leiz gorngv mv ziepc zuoqv, mbuo mienh waac gorngv mv ziepc zuoqv mv joux waac naaiv mv dingc. Naaiv hnangv nor nyei. Singx Nzung Sou ninh gorngv, O Ziouv aac, meih nyei waac yiem lungh gu'nguaaic liepc wuonv taux yietc liuz. Doic jiex doic, meih se ziepc zuoqv nyei. Meih liepc baamh gen daaih, baamh gen ziouc yiem jienv taux ih zanc. Mbuo buatc taux ziepc zuoqv mv joux waac, mbuo buatc taux dingc nyei. Tin-Hungh naaic ninh nyei juoqc setv fiem-fingx biux mengh yiem Ging-Sou, mbuo haih hiuv duqv ninh mv goiv yienc. Ninh hnangv nor gorngv, ninh daaih hnangv nor zoux. Ziepc zuoqv weic ninh gorngv nyei zien nyei. Ninh gorngv nyei mv gunv jiex daaih ndongc haaix lauh zien nyei. Tin-Hungh ziepc zuoqv weic zuqc ninh nyei waac ziepc zuoqv, weic ninh nyei fiem-fingx ziepc zuoqv. Mbuo mienh waac gorngv oc, dingc mv goiv yienc. Tin-Hungh gorngv ninh njoux mbuo, bun ninh Dorn daaih njoux mbuo. Mv gunv jiex mingh ziex cin hnyangx, ninh ei jienv naaic zoux. Mbuo nyei ziangh hoc jiex lauh nyei, mv baac ziangh hoc naaic mv maaih ziangh hoc bun ninh. Naaiv nor ninh ei jienv ninh nyei waac zoux. Tin-Hungh zoux nyei nyungc-nyungc gong naaic biux mengh ninh se ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh. Naaiv mbuo buatc Singx Nzung Sou 33 zaang da'4 yiemc hnangv naaiv gorngv, Weic zuqc Ziouv nyei waac se zien nyei, ninh zoux yietc zungv gong ninh ziepc zuoqv nyei zoux. Tin-Hungh naaic hnangv nor, Tin-Hungh ziepc zuoqv. Mv gunv gorngv mbuo baamh mienh mv ziepc zuoqv, Lomaa Sou 3 zaang 3 yiemc gorngv, se gorngv maaih deix maiv ziepc zuoqv hnangv haaix nor. Naaiv ninh gorngv mienh mv ziepc zuoqv nor, Tin-Hungh hnangv nor zoux. Wuov nyungc ninh mbuo zoux bun Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei jauv maiv lamh longc aqv fai? Tin-Hungh ziepc zuoqv gorngv bun mbuo, Tin-Hungh nyei waac ninh daaih njoux mbuo. Eix leiz naaiv, naaiv Baulo gorngv eix leiz naaic, se gorngv oc, Tin-Hungh daaih njoux mbuo, mv baac mienh mv zipv, mienh mv sienx Yesu, hnangv naaic bun cing gorngv Tin-Hungh mv ziepc zuoqv fai oc? Ninh gorngv maiv gunv baamh mienh maiv ziepc zuoqv, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei. Ih zanc gorngv mbuo mv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, mv baac naaic mv yienc Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei. Mbuo baamh mienh hnangv nor oc, meih mv ziepc zuoqv bun yie nor, deix baav yie aengx zoux jauv bun meih mv ziepc zuoqv bun ninh. Baamh mienh hnangv nor lorqc. Mv baac Tin-Hungh naaic, mv gunv gorngv mbuo mv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei. Nyungc-nyungc Tin-Hungh laengz nyei ninh ei jienv zoux. Mv gunv gorngv Yiutai Mienh, yiem naaiv context naaiv, yiem Lomaa Sou naaiv, Yiutai Mienh oc, Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei oix njoux ninh mbuo, mv baac ninh mbuo ngaengc Yesu. Hnangv naaic Tin-Hungh mv ziepc zuoqv njoux ninh mbuo fai? Mv zeiz oc. Tin-Hungh oix njoux ninh mbuo, ninh mbuo ganh mv oix sienx Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv jienv, Yesu daaih lorz ninh nyei mienh, mv baac ninh nyei mienh mv zipv ninh. Mv baac haaix dauh zipv ninh yaac sienx kaux ninh. Mbuo buatc naaiv oc, naaiv mengh nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mbuo nyei Ziouv Yesu zoux nyungc zeiv bun mbuo buatc taux ziepc zuoqv nyei jauv, ziepc zuoqv nyei nyungc zeiv. Baulo gorngv yiem 2 Ti^mo^tai Sou 2 zaang 13 yiemc gorngv, maiv gunv mbuo nyei hnyouv maiv zingx, ninh nyei hnyouv zingx nyei, weic zuqc ninh maiv haih nduov ninh ganh. Hnangv yie gorngv nor, mbuo buatc mv gunv mbuo nyei maengc hnangv nor, naaic mv yienc taux ziepc zuoqv Tin-Hungh. Mv gunv gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, liemh mbuo mv ziepc zuoqv orqc, mv ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, mv ziepc zuoqv bun doic, mv baac Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, weic mbuo mv muangx ninh nyei waac hnangv. Mv zingx mv ziepc zuoqv nyei mienh, ei Ging-Sou gorngv nor, ninh mv zien-zien sienx Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh zingx ninh ziepc zuoqv. Yesu naaic ninh zingx ninh ziepc zuoqv nyei njoux dongh sienx ninh nyei mienh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc ninh gorngv, haaix dauh sienx kaux ninh mv zuqc mietc, duqv yietc liuz nyei maengc. Weic zuqc Tin-Hungh ninh laengz jienv daaih njoux mbuo, mv baac mbuo zuqc zipv, zuqc sienx ninh. Douc waac mienh Ye^le^mi ninh hnangv naaiv gorngv, Ye^le^mi ninh hnangv naaiv gorngv, ndorm-ndorm zungv siang nyei, meih za'gengh ziepc zuoqv haic. Naanc Zingh Nzung 3 zaang 23 yiemc. Tin-Hungh za'gengh ziepc zuoqv, ninh buangv nzengc en caux zien leiz yiem nyungc-nyungc sic. Mv gunv gorngv ninh nyei mienh mv ziepc zuoqv bun Ziouv, ziepc zuoqv nyei Ziouv ziepc zuoqv nyei bun ninh nyei mienh. Ziepc zuoqv bun Ziouv nyei mienh nor, ninh mbuo taaih Tin-Hungh. Ziepc zuoqv nyei mienh bun Ziouv nyei mienh nor, ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh. Ninh mbuo bun Tin-Hungh zoux da'yietv yiem ninh mbuo maengc, bun Tin-Hungh gunv ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Ziepc zuoqv naaic hnangv nor oc. Eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux naaic. Se gorngv mbuo mangc taux ziepc zuoqv nor, mbuo buatc nyei oc, mbuo buatc taux yietc nyungc waac-fangx yiem Naa^haa^mi 7 zaang 2 yiemc. Naa^haa^mi paaiv i dauh gunv Ye^lu^saa^lem Zingh. Maaih dauh nyei mbuox heuc Haa^naa^yaa nor, ninh mbuox heuc Haa^naa^yaa, Haa^naa^yaa. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh gorngv mbuo jangx jienv oc, ninh mbuo liepc norm zingh oc, liuz ninh mbuo paaiv i dauh mienh daaih goux. Liuz ninh gorngv mv dauh mienh ninh mbuo paaiv ninh weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc ninh hnyouv zingx. Da'yietv nyungc oc, ninh gorngv ninh mbuo ginv ninh zoux naaic weic zuqc ninh hnyouv zingx, ziepc zuoqv nyei mienh. Da'nyeic nyungc oc, ninh taaih Tin-Hungh gauh camv zuangx mienh. Ninh mbuo ginv ninh naaic hnangv nor oc. Zoux haaix nyungc ninh mbuo ginv mv dauh mienh daaih, ninh mbuo ginv ninh daaih zoux goux zingh mienh oc. Ninh gorngv mv dauh mienh naaic ninh hnyouv zingx, ninh ziepc zuoqv nyei mienh. Da'nyeic nyungc naaic ninh taaih Tin-Hungh gauh camv ninh taaih zuangx mienh. Maaih mienh camv gorngv ninh mbuo taaih zuangx mienh nyei oc. Mbuo buatc, se gorngv Tin-Hungh heuc mbuo mv duqv zoux nyei, naaiv naaic hnangv nor mbuo buatc taux haaix nyungc Tin-Hungh heuc mbuo mv duqv zoux nyei, mv baac sienx Tin-Hungh mienh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo mv horpc zuqc zoux nyei oc. Mv baac weic bun mbuo, mbuo zoux weic bun mienh a'hneiv mbuo fai naaic mbuo taaih mienh gauh camv taaih Tin-Hungh. Weic naaic se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, haaix nyungc dongh mbuo mv horpc zuqc zoux nyei mbuo mv zoux. Mv zeiz gorngv mbuo mv hnamv mienh, mv baac mbuo mv haih hnamv mienh daaih liuz zoux dorngc Tin-Hungh. Mbuo zuqc taaih Tin-Hungh gauh camv zuangx mienh. Baamh mienh naaic ninh mbuo ceng mbuo, Ging-Sou ninh gorngv baamh mienh ceng mbuo naaic yietc ndunh njuov hnangv, ninh mbuo yienc ninh mbuo benx daanh mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh gorngv longx haic nyei bou bieqc daaih naaic, naaic dongh mbuo mouz laanh mienh nyei mouz deic, mouz laanh mienh nyei mauv dongh naaic aqv. Mbuo doqc Ging-Sou yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou, Yie kuinx mbuo jiu-baang mienh oc, mbuo haih doqc wuov deix yietc hnyangx mbuo zuqc doqc nzunc. Mv haih doqc wuov deix mbuo yietc hnyangx mbuo zuqc muangx nzunc Ging-Sou. Zoqc zoqc muangx nzunc oc. Ih zanc naaiv yie haih gorngv mbuo yietc hnyangx mbuo muangx buo nzuonx Ging-Sou duqv nyei. Ih zanc mbuo nyei jaa-sic mbuo haih setv jienv haih zoux jienv oc. Liuz nor, mbuo bungx muangx Ging-Sou. Nzunc baav muonz baav mbuo mv haih bueix njormh naaic muangx yietc buonv Ging-Sou maah, orn mbuo nyei hnyouv oc. Yie gorngv mbuox mbuo wuov, yie zuqc mingh ndie-sai biauv. Liuz norm-norm hlaax nyieqc zuqc mingh weic zuqc nyei nziaamv hlang daaih oc. Liuz nor, yie mingh da'yietv jiex nzunc mingh naaic, yie mingh jauv buatc Janx zong jaax liuz, haeqv deix yie nyei oc, yie zuqc haeqv liuz, aengx zaih deix daaih huaang za'zaang taux wuov, taux wuov yietv zueiz njiec hnangv zungv mv duqv hitv kuonx, nyei hnyouv daaih mbokc jienv mv haih dingh, aengx mingh ndie-sai biauv gamh nziex daaih zoux nyei nziaamv hlang gormx fungc aqv. 150 lengh. Liuz nor gorngv, o, nziaamv hlang haic. Dieh nor hlaax nyieqc zuqc daaih zoux nor. Dieh nor hlaax nyieqc taux wuov mingh oc, mingh taux wuov mingh zueiz jienv zuov daaih lauh daic. Zuov gau haiz hnyouv zungv haiz mbuo mienh waac gorngv hnangv jangx haaix jiex deix nyei, zuov gau lauh gau. Liuz mingh seix 140 lengh. Maeqv zuqc nzuonx daaih, yie gorngv, aav, mbuo guangc nyaanh hnangv, yie biauv yie hnoi-hnoi seix jienv nyei, yie daaih naaiv guangc nyaanh daaih nzunc ndortv nzunc nyaanh daaih nzunc ndortv nzunc nyaanh guangc nyaanh hnangv. Liuz dieh hlaax nyieqc daaih seix. Dieh hlaax nyieqc oc, yie mingh taux jiex daaih nor hlaax nyieqc mingh taux zueiz jienv seix nor, mv nzunc aengx gauh fatv nor, bieqc mingh zoux jienv sou liuz, janx-muangz cuotv daaih mbuox yie gorngv, o, ih hnoi ndie-sai zaih, ninh mbuo lekv mi'aqv, zaih mingh nor daaih mv baac zuqc zuov lauh yie mv bei nor, daaih zuov zuqc zoqc daaih yietc norm ziangh hoc mv bei nor. O, wuov nzunc nyei jiez gorn gorngv, o, haiz hnyouv aengx mbokc gorngv, yie aengx guangc ziangh hoc aengx zuov daaih naaiv lauh nor, haiz jiez gorn haiz hnyouv zoux gong mv benx nor, haiz jang nyei hnyouv aengx mbokc seix nor. Yie gorngv, o, mv dungx hnangv nor, daaih naaiv zoux nziaamv hlang daaih nzunc nor naaic, yie koi Ging-Sou daaih zueiz jienv doqc. Mv koi, koi jienv Ging-Sou nyei jaa-sic, doqc 30 นาที Ging-Sou liuz oc, haiz nyei hnyouv suonc nzengc, longx nzengc oc, haiz hnyouv longx nzengc. Liuz bieqc mingh daaih jiex waac gorngv, ei, meih hnangv naaiv zoux? Yie gorngv, yie zueiz jienv meih gorngv waac yie mv dau, meih mv dau mv baac meih zoux nyei nziaamv nor. Yie zoux liuz ninh gorngv, o, ih hnoi 137 hnangv, mv zuqc nyanc ndie. Zoux yie haiz hnyouv longx nzengc oc. Yie gorngv nyei eix leiz oc, yiem mbuo nyei maengc naaiv se gorngv oc, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo doqc Ging-Sou, doqc Ging-Sou nyei mienh, doqc Ging-Sou naaic, Ging-Sou nyei waac naaic yungz mbuo nyei lingh wuonh. Ging-Sou nyei waac naaic, mbuo oc, Janx nyei waac gorngv zoux mbuo nyei hnyouv haiz njiec mingh, mv gamh nziex. Mbuo doqc Ging-Sou mienh zoqc zoqc naaic mbuo zuqc doqc nyei. Zorqv mbuo doqc Laauc Yaangh Sou oc, mbuo buatc taux maaih ziex kang nyei. Ninh gorngv taux mbuo, ninh gorngv naaiv mengh nyei, mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Laauc Yaangh Sou ninh hnangv naaiv gorngv, haaix dauh doqc mv buonv sou, haaix dauh doqc mv buonv sou yaac ei jienv zoux, wuov dauh maaih orn-lorqc, wuov dauh duqv fuqv. Yie gorngv, o, hnangv naaic doqc Tin-Hungh waac naaic mv daan gorngv bun mbuo duqv Tin-Hungh nyei orn-lorqc, duqv Tin-Hungh fuqv. Ninh gorngv Ging-Sou naaic mbuo doqc liuz mbuo hiuv duqv gorngv, o, naaic gengh longx gorngv bun mbuo, yungz mbuo nyei lingh wuonh, yungz mbuo nyei maengc. Weic naaiv oc, se gorngv mbuo mv haih doqc wuov deix, maaih deix yie hnangv naaiv gorngv nor, maaih deix gorngv yie mv haih doqc Ging-Sou nyei mienh, yie mv haih doqc nzaangc mienh, mv haih doqc, mbuo gengh oix zuqc muangx. Bungx jienv muangx oc, yietc hnoi meih zuqc zoqc oix zuqc muangx nzunc i nzunc. Muangx Tin-Hungh waac. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo buatc taux mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo buatc Tin-Hungh gengh ziepc zuoqv. Tin-Hungh gorngv nyei waac, ninh laengz nyei waac, ninh hatc nyei waac, ninh ei jienv zoux. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo haih bungx hnyouv ninh, weic zuqc Tin-Hungh gorngv nyei ninh ei jienv zoux. Mbuo buatc dauh doix mienh mbuo zoux liuz zuiz, Tin-Hungh laengz jienv gorngv ninh oix bun ninh Dorn daaih njoux. Ziex cin hnyangx jiex liuz, Yesu gengh daaih njoux. Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax nangh daaih liuz, ninh gorngv dieh hnoi ninh mingh liuc leiz ziangx dorngx, ninh aengx daaih dorh mbuo. Mbuo gengh sienx dingc ninh gorngv dieh hnoi ninh aengx daaih dorh mbuo. Deix baav mbuo duqv buangh ndaangc ninh daaih dorh, zorqv mbuo nzuonx seix mingh. Fai gorngv mbuo corc ziangh jienv ninh daaih, mbuo duqv buangh ninh. Ninh gorngv haaix nyungc oix cuotv daaih hnangv wuov nor. Naaiv naaic mbuo buatc taux ziepc zuoqv hnangv naaiv, mv gunv ziangh hoc jiex ndongc haaix lauh bun taux mbuo baamh mienh. Se gorngv Tin-Hungh, naaiv nyungc zeiv oc, Tin-Hungh naaic ziepc zuoqv naaic benx ninh juoqc setv fiem-fingx. Naaiv yaac bun mbuo muangx longx nyei. Tin-Hungh naaic ziepc zuoqv naaic benx ninh juoqc setv fiem-fingx. Se gorngv yietc nzunc Tin-Hungh gorngv nyei waac ninh mv ei jienv zoux, se gorngv yietc nyungc Tin-Hungh gorngv nyei ninh mv ziepc zuoqv naaic, mbuo mv haih sienx ninh. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh naaic nyungc-nyungc ninh ziepc zuoqv nyei, nyungc-nyungc ninh gorngv nyei ninh ei jienv zoux. Sortv ninh gorngv ninh paaiv ninh Dorn daaih njoux, ninh paaiv ninh Dorn daaih njoux. Sortv ninh gorngv ninh mingh liuc leiz ziangx dorngx daaih dorh mbuo, ninh mingh liuc leiz ziangx dorngx dieh hnoi daaih dorh mbuo. Nyungc-nyungc ninh gorngv ninh ei jienv zoux, mbuo cingx daaih haih kaux wuonv ninh, haih sienx wuonv ninh. Tin-Hungh laengz nyei ninh ei jienv zoux. Hnangv yie gorngv nor, mbuo baamh mienh maaih deix mbuo laengz nyei orqc, mbuo yaac mv ziepc zuoqv, mbuo yaac mv ei jienv zoux, zoux bun mienh mv bungx hnyouv mbuo. Buatc hnangv nor nyei, mv baac Tin-Hungh naaic ninh laengz nyei, Ninh ziepc zuoqv, ninh zingx, nyungc-nyungc ninh laengz nyei ninh ei jienv zoux. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo haih bungx hnyouv ninh. Naaiv jienv gorngv da'yietv Hungh Douh Sou da'betv zaang 56 yiemc hnangv gorngv ceng Ziouv, dongh bun I^saa^laa^en Mienh hitv kuonx hnangv ninh laengz nyei waac nor. Ninh ei jienv ninh longc ninh nyei bou, Mose, laengz nyei yietc zungv longx nyei waac, maiv bungx ndortv yietc joux. Mbuo mienh waac gorngv ziepc zuoqv hnangv nor, ninh laengz nyei waac yietc joux yaac mv bungx ndortv. Ninh laengz bun Mose nyei waac, Tin-Hungh yietc joux mv bungx ndortv. Ninh laengz bun mbuo nyei waac, ninh yietc joux mv bungx ndortv. Weic naaiv mbuo se hiuv duqv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh naaic ziepc zuoqv. Ziepc zuoqv nyei eix leiz naaic hnangv nor. Hnangv naaic nor oc, cuotv liuz Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuiz-mienh mbuo fungc haih ziepc zuoqv bun Tin-Hungh? Mbuo fungc haih ziepc zuoqv bun doic? Weic zuqc hnangv naaiv nor mbuo buatc taux, weic naaiv oc, mbuo buatc Tin-Hungh se ziepc zuoqv weic ninh ei jienv ninh laengz nyei waac zoux. Mose gorngv jienv mengh nyei mbuox mbuo, yiem I^saa^laa^en naaic, weic naaiv meih mbuo oix zuqc hiuv duqv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, kungx ninh ganh benx Tin-Hungh hnangv. Weic naaiv kungx maaih nduqc dauh zien Tin-Hungh hnangv. Ninh se ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh, ei ninh laengz nyei ngaengc waac zoux, ziouc hnamv dongh hnamv ninh, ei ninh nyei leiz-latc zoux wuov deix taux 1000 doic. Nzamc Leiz-Latc Sou da'cietv zaang da'juov yiemc. Tin-Hungh ninh mv goiv yienc. Ninh mv goiv yienc nyei Tin-Hungh, ninh laengz nyei ninh ei jienv zoux, ninh ziepc zuoqv. Naaiv hnangv nor nyei, ziepc zuoqv nyei eix leiz naaic, ninh laengz nyei ninh ei jienv zoux, naaic se Tin-Hungh. Maiv hnangv mbuo baamh mienh oc. Mbuo baamh mienh naaiv mv gunv gorngv mbuo laengz ziex nyungc nyei, mbuo laengz camv gorqv, laengz liuz mbuo yaac mv ei jienv zoux. Naaiv se mv ziepc zuoqv nyei eix leiz dongh naaiv oc. Tin-Hungh laengz nyei nyungc-nyungc ninh ei jienv zoux, ninh se ziepc zuoqv Tin-Hungh. Mbuo baamh mienh mbuo laengz camv nyei, laengz ziex nyungc nyei, mv baac mbuo mv ei jienv zoux, naaiv se mv ziepc zuoqv. Mbuo buatc taux, naaiv naaic mv gunv gorngv mbuo mv ziepc zuoqv, naaic mv yienc Tin-Hungh ninh ziepc zuoqv nyei, weic zuqc Tin-Hungh ninh ziepc zuoqv. Yiem naaiv seix zaangc oc, nyungc-nyungc yienc jienv mingh. Nyungc-nyungc yienc jienv mingh. Mbuo mv hiuv duqv gorngv hoz nqaang nyei sic hnangv nor yiem mbuo nyei deic-bung. Mbuo buatc taux corc mbuo mangc taux lungh ndiev naaic, norm-norm deic-bung maaih ziex nyungc kouv nyei jauv, maaih ziex nyungc mv wuonv nyei sic camv jienv faaux. Mv baac mbuo sienx wuov dauh Yesu Giduc, ninh mv goiv yienc. Hipv^lu Sou ninh hnangv naaiv gorngv, 13 zaang da'betv yiemc gorngv, Yesu Giduc maiv goiv yienc, a'hnoi ih hnoi yietc liuz. Maaih eix leiz gorngv ninh ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh, ninh zingx nyei Tin-Hungh, ninh gorngv nyei ninh ei jienv zoux, mv maaih yietc joux waac ninh gorngv nyei ndortv. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, lungh ndiev jiex nzengc, lungh ndiev nyungc-nyungc jiex nzengc, mv baac yietc diemv Tin-Hungh nyei waac zungv jiex. Yesu ziepc zuoqv nyei yiem jiex daaih nyei ziangh hoc, ninh mv yienc ninh nyei fiem-fingx, ninh mv yienc ninh laengz nyei gorngv nyei waac. Weic jiex daaih nyei sic ninh ziepc zuoqv, mbuo haih bungx hnyouv ninh yiem ih zanc mbuo buangh zuqc nyei sic. Mbuo haih ih zanc mbuo buangh nyei mv gunv haaix nyungc sic baac mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Mv gunv gorngv nqa'haav hingv mbuo oix buangh nyei haaix nyungc sic baac mbuo haih bungx hnyouv Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei. Yesu ei jienv ninh gorngv ninh laengz nyei waac nzunc nzunc, mv piatv yietc nzunc. Ninh se doz, ninh se dunh yunh nyei Tin-Hungh. Weic naaiv oc, se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv nyungc-nyungc dongh jaaix jienv bun mbuo nyei. Mbuo buatc hnangv gorngv taux waac-fangx maaih dauh mienh ninh mingh wuov nzong ndeic, mingh wuov nzong ndau, lorz duqv maaih buatc maaih jaaix haic nyei jiem-buv. Nzuonx daaih maaih nyei nyungc-nyungc ninh maaic nzengc, oix mingh maaiz nzong ndau. Mbuo nyei maengc naaiv, se gorngv mbuo maaih Yesu, mbuo maaih nzengc nyungc-nyungc yiem mbuo nyei maengc dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Tin-Hungh ninh ziepc zuoqv yiem nyungc-nyungc. Ninh gorngv nyei bun mbuo, ninh zoux nyei bun mbuo, hnangv Hipv^lu Sou da'luoqc zaang 18 yiemc, Tin-Hungh yaac maiv haih gorngv-baeqc. Zoux Tin-Hungh hnangv nor gorngv ninh hnangv nor oc. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo gorngv mbuo douc kuv fienx nor hnangv nor. Tin-Hungh hnangv nor gorngv, mbuo hnangv nor gorngv, weic zuqc Tin-Hungh mv gorngv-baeqc. Tin-Hungh gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo ei jienv naaic gorngv. Haaix dauh mv sienx kaux Tin-Hungh zungv zuqc dingc zuiz. Mbuo ei jienv naaic gorngv. Mbuo mv zuqc nzauh jienv gorngv, mbuo hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, O, mv sienx kaux Tin-Hungh mienh zuqc ndortv deic nyuoqc nor, ninh mbuo mun hnyouv haic. Zeiz lorqc, deix baav ninh mbuo mun hnyouv ih zanc. Mv baac zorqv ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih weic zuqc ninh mbuo mun hnyouv, ninh mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc gauh jienv gauh jaaix jiex bun ninh mbuo. Nzauh jienv mbuo, nzauh jienv ninh mbuo mun taux mbuo gorngv nyei waac. Mbuo gengh cau fiem taux ninh mbuo lingh wuonh nor, ninh mbuo zuqc hiuv duqv zien nyei. Ging-Sou ninh gorngv mbuo gorngv zien mbuox ninh mbuo mv baac oix zuqc longc hnamv gorngv. Mbuo gorngv weic mbuo hnamv ninh mbuo oc. Mbuo mv zeiz gorngv ziqv ninh mbuo, mv zeiz gorngv mangc aiv ninh mbuo, mv baac mbuo gorngv weic zuqc mbuo mbuox taux hnamv nyei jauv taux ninh mbuo. Yesu ziepc zuoqv zoux nyungc zeiv bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo gorngv mbuo Yesu mienh naaic, mv zeiz? Zeiz nyei oc, mbuo gorngv mbuo Yesu mienh naaic ni. Hnangv nor maaih leiz gorngv mbuo zuotc Yesu nyei nyungc nyei mienh, Tin-Hungh ninh ziepc zuoqv, ninh mv gorngv-baeqc. Ye^le^mi ninh gorngv ndorm-ndorm zungv siang nyei, Tin-Hungh gengh ziepc zuoqv haic. Corc Tin-Hungh ziepc zuoqv nor, mbuo sienx Yesu mienh mbuo gengh zuqc ziepc zuoqv nyei. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux oc, jiu-baang mienh ziepc zuoqv nyei bun Ziouv, ziepc zuoqv nyei bun doic, weic zuqc mbuo nyei Ziouv ziepc zuoqv oc. Naaiv hnangv nor nyei, Tin-Hungh ninh gengh ziepc zuoqv bun mbuo baamh mienh, bun mbuo nyei fingx, bun mbuo Iu-Mienh oc, bun mbuo nyei hmuangv doic, bun mbuo nyei maengc, bun mbuo gorqv-zeqc maengc, bun mbuo nyei jiu-baang mienh. Yiem mbuo norm jiu-baang nor, yiem naaiv norm jiu-baang nyei mienh, maaih haaix laanh mienh haih gorngv oc, Tin-Hungh mv ziepc zuoqv bun ninh mbuo? Maiv maaih yietc laanh mienh gorngv, haih gorngv gorngv Tin-Hungh mv ziepc zuoqv bun ninh mbuo. Weic zuqc Tin-Hungh ziepc zuoqv gorngv bun mbuo, weic zuqc Tin-Hungh oc, yiem hmuangx nyei dorngx, yiem mienv nyei buoz-ndiev ninh heuc mbuo cuotv daaih, ninh njoux mbuo cuotv daaih. Mv daan hnangv oc, mbuo yiem lomc zaangc nyei mienh, Tin-Hungh dorh mbuo daaih zuangx njiec ndau-touv longx nyei dorngx yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Naaic Tin-Hungh mv ziepc zuoqv fai? Mbuo yiem naaiv mienh mbuo maaih haaix dauh haih mbeix duqv buatc, haih hnamv duqv taux gorngv yiem mbuo ganh nyei gorqv-zeqc maengc naaic, mbuo haih duqv niouv cie? Mbuo haih hnangv haaix mienh zoux nzung gorngv njiec cie mv zuqc caaiv ndau nor, mbuo haaix dauh mbeix duqv buatc jiex? Zinh ndaangc mbuo mv daan gorngv njiec cie caaiv ndau, cie mv maaih, mbuo ziouc caaiv wuom-bamc. Yie jangx zuqc yie ganh lunx nyei ziangh hoc oc, lungh muonz zanc hmuangx liemh faah faah mv maaih. Caaiv jienv mingh haiz mbiaangc deix nor, yietv caaiv zuqc haiz yietc mbiaangc nor, wuom-bamc fai ngongh nqaiv fai oc, naaiv daaih youx oc, yiem mbuo maengc naaic. Mbuo maaih heh mba'ndaeqv daqc zungv funx benx aqv. Maaih deix corc liemh heh mv maaih daqc, liemh lui-houx zungv maiv zuqv. Hnangv naaic oc, mbuo zueiz jienv naaiv mienh maiv maaih haaix laanh mienh, maiv maaih haaix laanh mienh haih cai gorngv Tin-Hungh mv ziepc zuoqv bun mbuo, mv longx bun mbuo. Tin-Hungh ndongc naaic ziepc zuoqv bun mbuo. Mbuo mangc nzuonx jiex daaih yiem mbuo nyei maengc, ninh gengh ziepc zuoqv nyei goux jienv mbuo. Mv zeiz nor mbuo zungv mv maaih maengc taux ih zanc. Tin-Hungh ninh goux jienv mbuo, ken jienv mbuo, beu jienv mbuo, dorh jienv mbuo, yienx jienv mbuo, nzie jienv mbuo. Tin-Hungh oix mbuo benx ziepc zuoqv nyei mienh, ziepc zuoqv nyei jiu-baang, ziepc zuoqv nyei bun Ziouv, yaac ziepc zuoqv nyei bun mbuo nyei jiu-baang doic, weic zuqc mbuo benx ninh nyei naamh nyouz nyei mienh. Hnangv cong-mengh waac gorngv nor, mienh camv nyei zungv oix gorngv ninh mbuo ziepc zuoqv nyei. Mv baac haaix laanh mienh haih lorz duqv gorngv ziepc zuoqv nyei mienh? Mbuo baamh gen naaiv ninh mbuo lorz ziepc zuoqv nyei doic. Baamh mienh ninh mbuo lorz oix mangc ziepc zuoqv nyei nyungc zeiv. Mbuo sienx Yesu nyei mienh weic zuqc mbuo nyei Ziouv naaic ziepc zuoqv nyei Ziouv, mbuo benx dongh ziepc zuoqv benx zingx nyei mienh. Maiv dungx bun ganh nyei nzuih gorngv oc, ganh se ziepc zuoqv. Mv baac mbuo mv zoux ei jienv mbuo nyei nzuih gorngv mbuo benx ziepc zuoqv nyei mienh. Mv dungx gorngv bun mbuo mienh gorngv mbuo benx Yesu nyei mienh. Yesu naaic ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh. Mv baac mbuo zoux mv ziepc zuoqv nyei mienh, zoux mv zingx nyei mienh. Ging-Sou njaaux taux ziex nyungc dongh mbuo haih ndorqc taux ziepc zuoqv nyei jauv. Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo naaic mbuo ziepc zuoqv bun Tin-Hungh nyei fai? Naaiv naaic mbuo naaic taux hnangv nor nyei. Tin-Hungh ziepc zuoqv bun mbuo, mbuo naaic ziepc zuoqv. Mv daaih nor ziepc zuoqv naaic zoux cing-nzengc nyei fai? Mbuo zoux cing-nzengc ei Tin-Hungh nyei waac nyei fai? Mbuo ziepc zuoqv zoux cing-nzengc, mbuo ziepc zuoqv ei Ging-Sou nyei fai? Mbuo ziepc zuoqv diev kouv nyei fai? Mbuo ziepc zuoqv hnamv Tin-Hungh, hnamv mienh nyei fai? Mbuo ziepc zuoqv bun hmuangv doic, ziepc zuoqv bun jiu-baang doic nyei fai? Mv daaih naaiv mbuo mouz laanh mienh, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc naaic nyei oc, ziepc zuoqv naaic hnangv nor nyei. Maaih ziex nyungc daaih ndorqc taux, mbuo buatc taux ziepc zuoqv, ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, ziepc zuoqv bun doic, jienv haic bun wangc siangx nyei jiu-baang. Weic zuqc gorngv mv maaih ziepc zuoqv nor, mv haih benx wangc siangx. Naaiv mv zeiz gorngv jiu-baang hnangv oc, naaiv yiem ganh nyei maengc, yiem biauv zong. Ziepc zuoqv naaic benx yietc nyungc dongh oix zuqc benx maaih, haih sai bun wangc siangx. I hmuangv ziepc zuoqv doic mv haih maaih wangc siangx nyei jaa. Die maa caux fu'jueiv mv maaih ziepc zuoqv bun doic, mv haih benx wangc siangx nyei hmuangv doic. Jiu-baang naaic mv ziepc zuoqv bun doic, mv haih benx wangc siangx nyei jiu-baang. Hnangv naaic nor, mbuo jiu-baang mienh mbuo zuqc benx ziepc zuoqv nyei, kungx weic Tin-Hungh nyei en, bun Singx Lingh dorh Ziouv nyei waac daaih zorc mbuo, bun mbuo haih ziangh ziepc zuoqv nyei maengc. Cuotv liuz Singx Lingh zoux gong oc, dorh Tin-Hungh waac daaih zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Baamh mienh ganh naaic mbuo mv maaih qaqv haih zoux ziepc zuoqv. Mv gunv gorngv meih ndongc haaix oix, yie ndongc haaix oix ziepc zuoqv, mv baac meih mv haih, weic zuqc baamh mienh naaic mbuo maaih orqv nyei hnyouv, waaic hnyouv, mbuo maaih mv zingx nyei hnyouv, maaih mv ziepc zuoqv nyei hnyouv. Mv baac weic zuqc mbuo sienx Yesu, mbuo duqv Tin-Hungh goiv yienc mbuo, mbuo duqv siang-yungz jiex daaih, duqv siang-hnyouv. Mbuo maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv weic Singx Lingh cuotv daaih nyei biouv. Mbuo mienh waac gorngv joux waac naaiv, Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 22 yiemc, Singx Lingh ziangh nyei biouv naaic yietc nyungc naaic benx ziepc zuoqv nyei biouv. Se gorngv Singx Lingh zoux gong yiem mbuo sienx Yesu mienh nyei maengc, ziouc haih maaih hinc ziepc zuoqv. Mbuo naaic haih maaih ziepc zuoqv naaic weic zuqc maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc hnangv nyei. Eix leiz naaic hnangv nor. Mv zeiz nor mbuo pou-tong baamh mienh mbuo mv haih maaih ziepc zuoqv. Maaih mienh mbuo buatc oc, mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh fai maaih deix mienh mbuo buatc oc, da'yietv jiex mbuo yietv buatc ninh mbuo mv lauh hnangv, ninh mv ziepc zuoqv mi'aqv. Gorngv nyei mv ziepc zuoqv, zoux nyei mv ziepc zuoqv. Gorngv nyei mv zingx, zoux nyei mv zingx. Weic zuqc hnyouv oc, baamh mienh naaic hnangv nor, mv baac mbuo haih ziepc zuoqv haih zingx naaic weic zuqc Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc mv maaih mienh zanc-zanc mangc jienv mbuo, mv baac sienx Yesu mienh maaih Singx Lingh yiem mbuo hnyouv nor, mbuo zanc-zanc zoux nyei ziepc zuoqv bun Tin-Hungh, zingx bun Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv nor, nyungc-nyungc mbuo zuqc ziangh naaic yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo mv zeiz ziangh daaih yiem mienh mangc duqv buatc. Mv zeiz gorngv nyei auv nyei sieqv mbuo mangc jienv yie, nyei maa mbuo fai jiu-baang mienh mangc jienv yie nor, yie hnangv nor ziangh. Mv maaih mienh buatc yie, yie ziangh ganh nyungc, mv zeiz oc. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo maaih Singx Lingh yiem hnyouv, maaih Tin-Hungh waac gunv jienv mbuo. Mv gunv mbuo yiem haaix norm dorngx, mv maaih mienh mangc duqv, mbuo zuqc ziangh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Tin-Hungh zanc-zanc mangc jienv mbuo. Mv zeiz gorngv mienh mangc duqv buatc mbuo nor, mbuo zoux ganh nyungc. Janx mangc duqv buatc mbuo, mbuo zoux ganh nyungc. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh mangc jienv mbuo, mbuo zoux ziepc zuoqv zoux zingx nyei mienh, weic zuqc mbuo maaih ninh nyei juoqc setv fiem-fingx, weic zuqc mbuo sienx kaux ninh. Se gorngv mbuo laanh laanh oc, mienh ziepc zuoqv bun Ziouv, mbuo ziepc zuoqv bun doic, mbuo hnamv daaih mbuo nyei jiu-baang hnangv haaix nor? Mbuo hnamv daaih oc, mbuo hnamv daaih hnangv nor, mienh buatc taux gorngv naaic ziepc zuoqv nyei mienh. Mbuo baaux nzung mbuo gorngv ziepc zuoqv nyei Ziouv. Sorng mbuo sienx Ziouv mienh, mbuo ziouc benx ziepc zuoqv nyei jiu-baang mienh. Ih zanc mbuo maaih qiex, maaih ziangh hoc mbuo haih ginv. Mbuo buatc taux ziepc zuoqv naaic, bun mbuo taux sienx Tin-Hungh mienh naaic, muangx Tin-Hungh waac, ei Tin-Hungh waac. Naaiv hnangv nor, Tin-Hungh heuc mbuo, heuc mbuo zoux nyei mbuo zoux, heuc mbuo mv zoux nyei mbuo mv duqv zoux. Naaiv hnangv nor, ziepc zuoqv hnangv nor, Tin-Hungh hnamv nyei mbuo hnamv, Tin-Hungh nzorng nyei mbuo nzorng, Tin-Hungh heuc mbuo zoux duqv nyei mbuo zoux, Tin-Hungh heuc mbuo mv duqv zoux mv zoux. Hnangv nor mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo buatc maaih mienh camv nyei, Tin-Hungh heuc mbuo mv duqv zoux nyei, mv baac mbuo zoux. Mbuo gorngv, Ov, naaic mbuo hnamv mienh, mv zeiz orqc. Naaic dorngc Tin-Hungh nyei waac naaic mv zeiz hnamv mienh. Mv baac corc Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei mbuo mv zoux, horpc zuqc zoux mbuo mv zoux. Ging-Sou gorngv naaic hnangv nor, haaix dauh hiuv duqv zuqc nyei mv zoux, wuov dauh maaih zuiz. Corc mbuo hiuv duqv horpc zuqc zoux mv zoux yaac dorngc. Mv horpc zuqc zoux mbuo zoux nyei yaac dorngc. Hnangv nor mbuo zuqc zoux dongh Tin-Hungh oix mbuo zoux nyei. Ziepc zuoqv nyei cih cun ndorqc hnangv nor nyei, Tin-Hungh heuc mbuo simv nyei mbuo simv, Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei mbuo zoux. Ih zanc orqc, mbuo maaih qiex maaih qangx nyei ziangh hoc mbuo haih ginv. Ziepc zuoqv naaiv yie gorngv mbuox mbuo naaic, ziepc zuoqv naaiv benx ginv aqv. Hnangv sienx Yesu nor, ziepc zuoqv naaic benx ginv weic zuqc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv. Corc mbuo jangx duqv camv, mbuo jangx yangh Ging-Sou, Singx Nzung Sou 119 zaang 30 yiemc. Wuov laanh mienh ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, fiev Singx Nzung Sou mienh ninh hnangv nor gorngv, Yie ginv ziepc zuoqv nyei jauv yangh. Yie zorqv meih nyei leiz an jienv yie nyei nza'hmien. Ninh gorngv, Yie ginv, yie ginv. Ninh gorngv mbuo haih ginv ziepc zuoqv. Naaiv eix leiz hnangv, ginv ei Tin-Hungh, ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic ziepc zuoqv, mbuo ginv ei Tin-Hungh weic zuqc ninh ziepc zuoqv. Mbuo ginv ei ninh jauv yangh, zoux mbuo ginv zoux ziepc zuoqv naaic benx ginv orqc. Hnangv nyungc zeiv orqc, yie buangh zuqc meih, yie haih ginv zoux ziepc zuoqv fai zoux zingx fai zoux mv ziepc zuoqv, zoux mv zingx naaic, mbuo haih ginv. Weic zuqc mbuo ginv nyei ziangh hoc naaic mbuo nziang taux orqc, nziang taux yie ginv zoux ziepc zuoqv naaic maaih haaix nyungc jaax-zinh, ginv ziepc zuoqv naaic maaih haaix nyungc jaax-zinh, meih hnangv nor nziang nyei. Ginv zingx, ginv ziepc zuoqv nor, meih hiuv duqv nor, yie haih ndortv meih zoux nyei doic. Meih yaac nziang taux naaic nyei. Ginv ziepc zuoqv, ginv zingx taaih Tin-Hungh, meih yaac haih hnangv nor ginv nyei. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, mbuo haih ginv ziepc zuoqv fai mv ziepc zuoqv. Naaiv jienv nyei mbuo nyei maengc, Baulo ninh mbuox Tin-Hungh nyei mienh orqc, ginv ziepc zuoqv naaic jienv haic, lengc jeiv naaic douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Douc Tin-Hungh waac mienh maaih zuqc ginv ziepc zuoqv. Maaih leiz gorngv taux naaiv jiu-baang daaih, maaih zuqc ziepc zuoqv nyei douc Tin-Hungh nyei waac mbuox mienh. Mv zeiz gorngv gorngv dongh mienh oix muangx nyei, gorngv dongh mienh a'hneiv meih nyei, mv baac gorngv dongh Tin-Hungh oix mienh hiuv nyei. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Da'yietv Ko^lin^to Sou 4 zaang 1 yiemc taux 2 gorngv, Hnangv naaic, meih mbuo horpc zuqc funx yie mbuo zoux Giduc nyei bou. Douc Tin-Hungh waac mienh naaic benx Tin-Hungh nyei bou orqc, yaac duqv ziux goux Tin-Hungh gem jienv nyei zien leiz, duqv goux kuv fienx. Goux kuv fienx naaic zoux jienv nyei, Tin-Hungh nyei kuv fienx jienv haic nyei oc. Zoux naaiv nyungc bou gauh longc jienv jiex se oix zuqc ziepc zuoqv nyei zoux. Mbuo haaix daan joux hnangv, zoux Tin-Hungh bou, douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, se benx Tin-Hungh nyei bou, gauh jienv jiex se oix zuqc ziepc zuoqv nyei douc ninh nyei waac. Naaiv se Tin-Hungh nyei zien leiz hnangv nor. Gauh jienv jiex bun taux yie naaic, Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv, yie douc bun mbuo hnangv nor gorngv. Yie yiem naaiv nor oc, yie faaux taux naaiv naaic mv zeiz zunh. Mv zeiz gorngv zunh deix dongh zuqc deix mv zuqc deix mbuox mbuo. Faaux naaiv daaih yie mv zeiz gorngv gouv bun mbuo muangx. Mv zeiz gorngv daaih bun mbuo kuh jatv nyei jauv. Maaih deix mienh se gorngv meih gorngv waac benx hmien benx mueic nyei gorngv, weic zuqc naaiv gengh jienv gorngv taux mbuo lingh wuonh nyei jauv. Naaiv gengh jienv gorngv taux mbuo nyei maengc, weic zuqc yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo maaih yietc diuh maengc mv lauh jiex. Nyungc baav yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo zoux dorngc nor, mbuo haih nzuonx mingh yienc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei maengc naaic gengh jienv gorngv, se gorngv mbuo qiex dangx mbuo piatv nor oc, ziangx bun mbuo yietc liuz. Naaic gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux naaiv gorngv gauh longc jienv jiex oix zuqc ziepc zuoqv nyei zoux, douc Tin-Hungh nyei waac. Mbuox mbuo naaiv nyei laengz ngaengc waac bun taux mbuo, Tin-Hungh nyei waac hnangv naaiv gorngv, yie hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo. Yiem naaiv mbuo gengh duqv haiz Tin-Hungh nyei waac nqaengc, duqv haiz Tin-Hungh waac mengh nyei. Mbuo nyei gong se oc, nduqc nyungc naaic mbuo zuqc ginv ei jienv Tin-Hungh nyei waac benx ziepc zuoqv nyei mienh, ei jienv mbuo nyei ziepc zuoqv nyei Ziouv zoux hnangv nor. Weic naaiv dongh mbuo duqv hoqc nyei ih hnoi oc, mbuo mv daan oix zuqc naaic mbuo ganh nyei maengc, yaac oix zuqc zingx nyei dau. Mbuo naaic naaic mbuo ganh zuqc zingx nyei dau oc. Mbuo yaac haih kauv taux mbuo ganh, dongh Ziouv nyei waac mengh mengh nyei yiem Ging-Sou, mbuo ziepc zuoqv nyei ei nyei fai? Naaiv naaic mbuo zuqc naaic taux mbuo ganh, mbuo yaac zingx nyei zuqc dau. Ziouv heuc mbuo oc, zoux nyei mengh nyei yiem Ging-Sou, mbuo zoux nyei fai? Nyungc baav Ging-Sou mv gorngv mengh nor, mbuo mv hiuv duqv dingc. Mv baac Ging-Sou mengh mengh heuc mbuo zoux naaic, mbuo zoux nyei fai? Zorqv Ging-Sou heuc mengh mengh heuc mbuo mv duqv zoux, mbuo gengh mv zoux fai? Sienx Yesu mienh naaic hnangv nor oc. Naaiv se daaih gorngv heuc sienx Yesu mienh. Yesu gorngv, haaix dauh yiem faix-fiuv sic zoux mv zingx, yiem hlo nyei sic yaac mv zingx. Se gorngv faix-fiuv sic zoux mv zingx, hlo nyei sic yaac zoux mv zingx. Faix-fiuv sic oc, Tin-Hungh gorngv nyei waac oc. Fai faix-fiuv sic dongh mbuo zuqc zoux nyei caux doic fai ni, mbuo mv zingx nor, yiem hlo nyei sic mbuo yaac mv zingx. Weic naaiv Janx se daaih gorngv reputation. Meiv Guoqv deic-bung camv gorngv mv zingx, weic zuqc nzuih gorngv nyei waac liuz mienh mv sienx hnyouv oc. Mbuo gaav zaeqv, mbuo gorngv, O, yie zingx nyei mienh, yie gaav deix mbenc nyaanh, gaav liuz dingh hnoi mv jauv mi'aqv oc, mv zingx. Mv baac liuz Janx Meiv Guoqv se daaih gorngv ninh mbuo zuqc longc credit score. Meih mv gunv meih gorngv haaix nyungc baac ninh mbuo bieqc mingh mangc gaax jiex daaih nyei ziex hnyangx mangc gaax meih nyei mv deix jauv zingx zingx, ninh mbuo siou jienv nyei oc. Zingx nyei mienh ninh mbuo credit score hlang nyei. Mv zingx nyei mienh ninh mbuo credit score aiv nyei mienh. Haaix dauh zingx nor ninh duqv 850 nyei mienh, haih duqv taux naaic nor benx hlang jiex nyei mienh aqv, daaih benx gengh zingx ziepc zuoqv jiex lungh ndiev mienh. Yaac lungh ndiev mienh mv nangc maaih mienh hnangv nor. Mv baac meih duqv 840 fai deix nor meih gengh zingx haic nyei mienh, meih naaic dongh wuov yietc gouv, ziex ziux gouv nyei mienh dongh zingx nyei mienh aqv. Mv baac zorqv meih mv zingx nyei mienh nor, duqv feix hmz baeqv luoqc baeqv nor meih mingh gaav zaeqv ninh mbuo mv bun meih. Oc, weic zuqc ninh mbuo mangc taux naaic meih gorngv, O, yie maaih nyaanh nyei, ninh mbuo yaac mv gunv. Meih gorngv yie maaih gong longx nyei yaac mv gunv. Yie maaih muoz-doic longx nyei, ninh mbuo yaac mv gunv. Ninh mbuo mangc gaax meih zingx mv zingx, mangc gaax meih credit score, mangc gaax mv deix zeiv oc. Ninh mbuo hnangv nor mangc taux yiem naaiv baamh gen naaic weic zuqc baamh mienh camv gorngv ninh mv zingx daaih liuz, ninh mbuo zuqc hnangv nor zoux, siou jienv meih nyei sic. Meih maaiz ga'naaiv mbu'ziex nzunc, meih bun mbu'ziex nzunc, meih jauv mbu'ziex nzunc doix ziangh hoc, meih jauv mbu'ziex nzunc meih piatv ziangh hoc, ninh mbuo siou nzengc meih yietc seix yiem Meiv Guoqv deic-bung meih zoux nyei sic naaic hnangv nor. Liuz mangc gaax meih zingx mv zingx nyei mienh. Mv baac weic zuqc baamh mienh gorngv nyei waac yiem mbuo deic-bung, Meiv Guoqv deic-bung naaic, mbuo buatc taux mouz laanh mienh camv ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic ninh mv zingx. Da'hnangv cong-mengh waac gorngv nor, mienh gorngv ninh mbuo zingx nyei nor, mv baac haaix dauh haih lorz duqv zingx nyei mienh? Ninh mbuo mangc credit score nor ninh hiuv duqv aqv. Yiem Ging-Sou mbuo buatc oc, maaih mienh ziepc zuoqv, maaih mienh zingx. Buatc maaih ziepc zuoqv nyei bun Ziouv nyei jaax-zinh gengh longx gorqv, ziepc zuoqv nyei mienh, ziepc zuoqv nyungc zeiv naaic gengh camv gorx. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv yie saauv mv nzengc gorngv taux gorngv mbuo buatc cing gorqv ziepc zuoqv nyei mienh naaic ninh mbuo ziangh weic Ziouv, longc nzengc ninh mbuo hnyouv gan Ziouv. Mv gunv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic camv nyei, ninh mbuo gan longx Ziouv, ninh mbuo ziepc zuoqv nyei. Ninh mbuo longc nzengc ninh mbuo hnyouv, jorm hnyouv yiem Ziouv. Mbuo buatc nyei oc, 4 ziux mienh, 4 million, Biei ziux mienh gan jienv jauv cuotv. Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv buatc mbuoqc horngh nyei sic. Liuz Tin-Hungh gorngv heuc ninh mbuo bieqc mingh mangc ndau, yie bun mbuo bieqc mingh, bun mbuo duqv deix ndau. Fungx 12 dauh mienh mingh mangc liuz, nzuonx daaih 10 dauh mienh gorngv nduov ziangh guanh nyei mienh gamh nziex nzengc, oix nzuonx mingh zoux nouh. Mv baac mbuo buatc maaih i laanh mienh, Kaalepv oc, benx yietc laanh mienh, Yoshuwa benx yietc laanh mienh, dongh ziepc zuoqv zingx nyei. Ninh gorngv, O, mbuo mingh duqv nyei lorqc. Liuz Tin-Hungh gorngv, Haaix dauh 20 hnyangx gu'nguaaic maengx daic nzengc, weic zuqc ninh mv muangx Tin-Hungh waac. 40 hnyangx oc, horpc zuqc mingh 40 hnoi deix dorngx taux aqv. Mv baac 40 hnyangx ninh mbuo mingh mv taux. 20 hnyangx gu'nguaaic maengx nyei mienh daic nzengc, mv baac zengc mv deix i laanh mienh, Kaalepv caux Yoshuwa. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Saauv Mienh Sou 14 zaang 24 yiemc, Yoshuwa Sou 14 zaang 8 yiemc gorngv, Ninh gan nzengc yie. Tin-Hungh gorngv, Ninh mbuo mv deix i dauh mienh gan nzengc yie. Mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv, mv baac Janx nyei waac maaih leiz gorngv ninh mbuo ziepc zuoqv. Ninh mbuo ziepc zuoqv hnyouv gan nzengc. Ninh mbuo gorngv, Mbuo mingh duqv nyei lorqc, Tin-Hungh bun mbuo, mbuo mingh duqv aqv. Wuov deix mienh oix zong ninh mbuo daic. Mbuo buatc taux oc, naaiv hnangv mbuo yaac buatc oc, yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc hnangv Yosepv nyei maengc oc, zuqc zorqv an kuotv, zuqc maaic zoux nouh, zuqc yiem loh, ninh ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. Mbuo buatc Ndaa^ni^en caux ninh nyei doic oc, mv gunv gorngv zorqv mingh zoux nouh, ninh mbuo mv zaangc zienh, ninh mbuo mv zoux haaix nyungc dorngc Tin-Hungh, ninh mbuo gan longx Tin-Hungh, ninh mbuo ziepc zuoqv bun Tin-Hungh. Mbuo buatc Ne^he^maa oc, mbuo buatc taux maaih ziex dauh yiem Ging-Sou naaic buangv nzengc, yiem siang-ngaengc waac mbuo buatc gong-zoh mbuo, mbuo buatc Ti^mo^tai, mbuo buatc Tidatc, mbuo buatc maaih ziex dauh ninh mbuo ziepc zuoqv gorngv ziangh weic Tin-Hungh yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaiv hnangv nor nyei, ziepc zuoqv mienh hnangv nor. Naaiv ih jaax hnoi taux mbuo ganh ni oc, hnangv haaix nor? Ziepc zuoqv nyei cih cunx ndorqc bun taux mbuo, se yiem Tin-Hungh heuc mbuo zoux ziangx ninh paaiv nyei gong oc. Baulo ninh gorngv, Yie zoux ziangx gong aqv. Yie tiux taux dorngx aqv. Mbuo mienh gorngv tiux taux bouc, haengh taux bouc nor. Mbuo mienh hnangv nor gorngv oc. Ninh gorngv ninh zoux ziangx gong aqv, ninh zoux ziangx aqv. Ziepc zuoqv naaic hnangv nor nyei. Tin-Hungh paaiv nyei gong ninh zoux ziangx mi'aqv. Se gorngv Tin-Hungh heuc mbuo douc doz, fai heuc mbuo mingh mbuox mienh taux kuv fienx, heuc mbuo dorh nzung, heuc mbuo mingh daux gaux, mbuo zoux ziangx Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei gong nyei fai? Mv zeiz nor, mv dungx gorngv oc, mienh nzuonx seix, maaih deix mienh oc, nzuonx seix mingh yietc nyungc gong mv zoux weic Tin-Hungh. Mv baac mienh faaux jiex mingh gorngv-baeqc taux ninh mbuo maengc gorngv, Mv dauh mienh zoux ziangx Tin-Hungh gong mi'aqv loh, Tin-Hungh dorh ninh nzuonx mi'aqv. Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Naaic youh ndie mienh ziouc gorngv ninh mbuo zoux haaix nyungc gong weic Tin-Hungh, zungv maiv dauh hiuv. Se gorngv Tin-Hungh heuc oc, mbuo zoux nyei gong mbuo zuqc zoux. Tin-Hungh heuc yie douc ninh nyei doz, yie zuqc ziepc zuoqv nyei douc ei jienv Ging-Sou. Mv zeiz nor, maaih hnoi yie zuqc gorngv mengh mbuox Tin-Hungh gorngv, Meih paaiv yie douc meih nyei waac. Yie hiuv duqv meih nyei waac nyei, mv baac yie gamh nziex haic mienh maiv doic douc bun ninh mbuo, nzauh jienv ninh mbuo mun ninh mbuo hnyouv, nzauh jienv ninh mbuo qiex jiez yie, nzauh jienv mienh nzorng yie, yie mv douc meih nyei waac. Mv haih hnangv nor oc. Yie ziangh, yie yaac zuqc ei jienv dongh yie douc nyei. Mv zeiz gorngv yie douc bun mbuo hnangv, mv baac yie gengh zuqc bun Singx Lingh gunv jienv nyei maengc, oix zuqc ziangh ei jienv yie douc. Baulo ninh longc ziex nyungc waac-fangx gorngv taux ziepc zuoqv. Ninh gorngv oc, hnangv gomv biauv mienh, ninh mbuo zuqc gomv ziepc zuoqv nyei gomv. Saaix tiux mienh ninh mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei zoux. Nyungc-nyungc ninh longc ziex nyungc fangx gorngv taux gorngv mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei. Mbuo ziepc zuoqv bun taux Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh ziepc zuoqv bun taux mbuo. Sienx Yesu mienh aah, mbuo horpc zuqc ziepc zuoqv nyei weic biux mengh gorngv mbuo benx ninh naamh nyouz. Naaiv naaic hnangv nor nyei, zoux haaix nyungc hoqc taux nor hoqc taux jiu-baang mienh ziepc zuoqv oc, weic zuqc ziepc zuoqv naaic mbiuv gorngv taux gorngv mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz nyei mienh. Mbuo hnangv naaiv hiuv duqv gorngv mbuo sienx Yesu. Mbuo hnangv naaiv hiuv duqv Yesu weic zuqc mbuo ziepc zuoqv oc, weic zuqc baamh mienh mv maaih Yesu juoqc setv, baamh mienh mv maaih Singx Lingh zoux gong naaic mv ziepc zuoqv mv zingx. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh, mbuo maaih Yesu zoux Ziouv, maaih Singx Lingh yiem mbuo hnyouv, maaih Singx Lingh longc Tin-Hungh waac zoux gong yiem mbuo maengc, mbuo benx ziepc zuoqv nyei mienh. Ih zanc mbuo maaih qiex, mbuo maaih ziangh hoc, mbuo haih ginv zoux ziepc zuoqv fai mv ziepc zuoqv. Hnangv fiev Singx Nzung Sou gorngv nor, Yie ginv ziepc zuoqv nyei jauv. Tov Tin-Hungh bun mbuo jiu-baang mienh yiem ih hnoi mingh ginv ziepc zuoqv wuov dauh Tin-Hungh. Wuov nzunc hnoi mbuo aengx maaih ziepc zuoqv nyei juoqc setv fiem-fingx weic mbuo sienx ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo duqv zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc yiem mbuo nyei maengc, caux Yesu juangc maengc ziangh naaic hnangv nor nyei. Dongh mbuo sienx Yesu norm ziangh hoc mbuo zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc daaih yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv Ging-Sou gorngv mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh maaih eix leiz naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo zipv ninh cing-nzengc nyei maengc daaih nor, Yesu ziepc zuoqv, mbuo yaac zuqc ziepc zuoqv nyei yiem mbuo nyei maengc. ziepc zuoqv yiem Ziouv nyei nza'hmien, ziepc zuoqv nyei bun Ziouv nyei waac, ziepc zuoqv nyei yiem mbuo caux doic, caux mbuo jiu-baang doic, ziepc zuoqv nyei sienx Ziouv zoux nyei gong, ziepc zuoqv nyei buoqc zaangc Tin-Hungh, ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh, ziepc zuoqv nyei mingh mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo buangh zuqc mienh naaic, mv zeiz gorngv ca'bouc Tin-Hungh ken mienh daaih buangh zuqc mbuo naaic, bun mbuo haih lorz qangx mbuox mienh taux Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo gengh zuqc baac baac hnangv nor nyei. Naaiv mbuo mv haih, se gorngv mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei cing-nzengc nyei maengc, mbuo mv haih gem jienv bingx mbueiz taux kuv fienx. Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv haih gem jienv bingx jienv oc. Lungh ndiev mienh, baamh mienh, ninh mbuo mv ziepc zuoqv. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo sienx Yesu ziepc zuoqv nyei Ziouv, ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh, mbuo zuqc aengv ziepc zuoqv nyei jauv bun taux dongh lungh mv maaih ziepc zuoqv nyei maengc nyei mienh. Ziouv za'gengh ziepc zuoqv. Weic naaic oc, tov Tin-Hungh bun sienx Tin-Hungh nyei mienh haih zieqv duqv oc ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh, weic mbuo zipv ziepc zuoqv nyei Tin-Hungh nyei mienh zoux Ziouv. Liuz nor mbuo haih ginv oc yangh ziepc zuoqv nyei jauv, fai gorngv ginv zuotc yangh. Naaiv maaih leiz gorngv mbuo nyei maengc oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc ei jienv zoux yangh naaic hnangv nor oc. Yangh wuov diuh jauv, mbuo gorngv hepc wuov diuh jauv, mbuo zuqc yangh hepc diuh jauv. Maaih leiz gorngv mbuo nyei maengc oix zuqc ziangh hnangv nor, oix zuqc zoux hnangv nor. Liuz wuov nzunc hnoi nor, zorngv mbuo hnangv nor liuz nor, mbuo se haih buatc taux oc, liuz ziouc haih benx ziepc zuoqv nyei mienh. Mv zeiz nor mbuo ganh gorngv mbuo ziepc zuoqv nor, mv baac Ging-Sou ninh gorngv aqc duqv lorz haic. Yiem mbuo jiu-baang nor maaih deix mienh aqv, mbuo haih lorz duqv ziepc zuoqv doic fai? Yiem mbuo jiu-baang naaic oix lorz ziepc zuoqv doic, zuqc lorz duqv ziepc zuoqv nyei mienh. Mbuo zuqc benx ziepc zuoqv nyei doic bun taux mienh. Lengc jeiv mbuo sienx Yesu mienh oc, aqc nyei hnangv yie gorngv nor, zorngv mbuo lorz duqv biaa dauh doic, benx ziepc zuoqv nyei mienh, ziepc zuoqv nyei doic naaic, mbuo gengh maaih doic jaaix haic. Mbuo doic yiem naaiv baamh gen naaiv gengh jaaix gorx bun mbuo oc. Mbuo buatc yiem naaiv Ging-Sou oc, maaih 4 million, 4 ziux mienh, maaih i dauh oc ziepc zuoqv nyei doic, Joshua caux Caleb. Mbuo buatc zuqc zorqv mingh yietc fingx mienh, maaih 4 laanh mienh zoux kuv doic, Ndaa^ni^en caux ninh biei dauh. Ninh buo dauh doic caux jienv ninh biei dauh doic hnangv nor. Wuov deix ziex guanh zorqv mingh, mv baac dongh wuov deix gan longx Tin-Hungh. Doic naaiv jienv nyei bun taux mbuo yiem mbuo jiu-baang nor, horpc zuqc benx longx jiex doic, benx ziepc zuoqv nyei doic bun doic oc. Mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih gengh ziepc zuoqv nyei Ziouv. Tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz. Yie mbuo gengh mv ziepc zuoqv nyei mienh. Yie mbuo yiem orqv nyei lungh ndiev. Yie mbuo gengh mv zingx yaac mv ziepc zuoqv. Ziouv nyei waac mengh mengh nyei gorngv nyei, yie mbuo zungv ei. Maaih deix Ziouv nyei waac mengh mengh nyei gorngv, yie mbuo zungv maiv doic gorngv, ei jienv Ziouv nyei waac gorngv, yie mbuo gengh mv ziepc zuoqv. Zaangc Diex, fih hnangv nyei, yie mbuo mv ziepc zuoqv bun meih liuz, yie mbuo mv haih ziepc zuoqv bun doic. Tin-Hungh, meih ceix fuqv bun yie mbuo daaih, bun yie mbuo maaih ziex buonc mienh. Yiem ziex norm dorngx, zinh ndaangc yiem ziex norm dorngx yie mbuo zungv mv hiuv duqv, weic yie mbuo sienx kaux Ziouv daaih yie mbuo benx jiu-baang nyei hmuangv doic, benx sienx Yesu mienh gapv zunv nyei naaiv. Yiem naaiv seix zaangc, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih benx ziepc zuoqv nyei mienh, bun yie mbuo jiu-baang doic, weic zuqc yie mbuo maaih ziepc zuoqv nyei Ziouv, weic zuqc yie mbuo maaih ninh nyei juoqc setv fiem-fingx, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zaah yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo mouz laanh mienh kauv yie mbuo ganh, bun yie mbuo zingx nyei dau, zingx nyei kauv, ziepc zuoqv nyei kauv fih hnangv nyei. Mangc gaax yie mbuo gengh ziepc zuoqv nyei mienh, bun Ziouv bun doic nyei fai? Zaangc Diex, yie fih hnangv nyei mv ziepc zuoqv bun mienh. Maaih camv nyei yie piatv. Tov Ziouv guangc nyei zuiz, bun yie yiem naaiv mingh wuov douc, bun yie haih zaah nyei maengc daaih, bun yie ziangh zoux nyei ziepc zuoqv bun meih, yaac ziepc zuoqv bun jiu-baang doic oc, Zaangc Diex. Laengz zingh meih nyei en-zingh, Zaangc Diex, yie mbuo mv zeiz za'bouc duqv haiz taux naaiv hoc-dauh. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo hoqc taux mv deix hoc-dauh, mv caamx naaiv, mv caamx naaiv dongh mv deix hoc-dauh naaiv gengh jienv nyei, gengh nuqv taux yie mbuo maengc. Meih nyei waac gengh hnangv i maengx nzuqc laic nor, gengh nzopv taux yie mbuo mbungv fim mbungv daux nyei. Mv baac meih nyei waac gengh donv yie mbuo, meih nyei waac gengh nunz yie mbuo, meih nyei waac gengh orn yie mbuo, meih nyei waac gengh zorc yie mbuo, meih nyei waac gengh mborqv njaaux yie mbuo, weic bun yie mbuo gauh zuangv Yesu Giduc camv faaux, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.